Selamat betemu baru bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru kitai dalam program Sada Pengadang kitai ke sekali tu. Aram kitai besampi sebedau kitai neruska randau kitai. Allah Taala ti pemadu manah di menua surga, puji ke Nuan, Iya ke selalu nyaga ngintu semua kami. Diatu lebuh kami ti deka begulai dalam randau kami ba Sada Pengadang, awakka jaku Tuhan meri kami peransang, jaku Tuhan meri kami penerang. Berekat semua ke enggau kami begulai ngambika kami ngasaika pemayak enggau pemanah Tuhan. Dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Dalam siri ke dulu agi ari tu enti kitai ingat, kitai udah meda bekeni lebuh kitai tetemuka tuju pengidup dia nya deka ngasuh pengidup kitai lebih nyamai, pengidup kitai lebih muntang lebih mudah. Nya mega ngasuh kitai uhh idup enggau lebih fokus laban kitai udah nemu ni tuju kuing pengidup kitai. Lalu kitai nadai agi kalat kin kitu laban kitai semina merening ngagai siti endur, iya nya kangau Tuhan, iya ke mai kitai ke serega. Kangau Tuhan iya ke udah nyediaka upah, nyediaka perais ungkup kitai di menua serega. Lalu bala menyadi, perais iya ke disediaka Tuhan ungkup kitai nya, perais iya ke meruan, perais iya ke enda ulih diambi orang bukai ari kitai. Ya. Dalam dunya tu mayuh orang nguji deka ngaga legasi tauka ngaga pengawa ngambika sida iya ulih dikenang orang jemah ila. Lebuh sida udah ninggalka dunya betaun-taun jemah orang agi terus bejaku agi terus bekenangka sida. Semua pengawa ti baka nya deka sia-sia megang. Nyangka orang agi bisi ingatka kitai tang lama ke lama nama pen pemanah ke dikereja kitai legasi ke ditinggalka kitai enda deka meruan belama-lama iya. Jaku Tuhan ngajar kitai ngambika kitai nemu nama tuju kitai ke bendar. Tuju kitai idup ba dunya tu ukai kena kitai ngaga nama kediri empu, tang ngambika kitai diguna Tuhan ngemesaika nama Iya. Ngambika kitai diguna Tuhan mandangka pengasih enggau pengerindu Iya ngagai orang bukai. Semua utai ke dikulih kitai ba dunya tu enda meruan. Kitai nyangka nyadi juara tu, nyadi juara nya, nyadi juara tu, nyadi juara nya dalam pekit. Nyangka kitai bisi ngaga rekod, mechahka rekod dunya enggau semua utai bukai. Tang trofi ke tulih kitai, perais ke dulih kitai enda ulih meruan. Kada enda hari deka datai endur perais kitai nya ba tugung sampah ke nadai agi diguna, nadai agi dipalik orang. Tang menjadi perais iya ke nganti kitai ba menua surga nya utai ke meruan belama-lama iya. Kitai ke digaga Tuhan munyi aku madah ke tadi ukai ngambika kitai tu ngaga nama ke diri empu, ngambika kitai tu nyadi orang ke beberita, tang kitai diengkahka Tuhan ba dunya tu ngambika kitai nyediaka diri ungkup utai ke meruan. Serega iya ke meruan. Ke alai nadai orang ulih ngerampas nya ari kitai. Hari deka datai alai kitai deka bediri ba mua Tuhan. Nama pengawa? Laban kitai deka diakim, ya, kitai deka diperesa oleh Petara ngambika kitai ditemu patut kena kitai bulih perais, patut kena kitai diberi upah ke meruan idup belama-lama iya enggau Tuhan di serega. Dalam bup 2 Korin bagi 5 ayat 10 madah munyi tu, Laban semua kita enda tau enda bediri di mua Kristus lalu diakim ulih Iya, ngambika genap iku kitai kenukia nerima upah nitihka utai ti udah dikereja kitai siku-siku ngena tubuh tu, nemuka utai nya manah tauka jai. Nya alai bala menyadi ayat nya terang madah ngagai kitai, Hari deka datai endur Tuhan deka ngakim kitai. Baka nembiak ke besekula, kitai deka dites orang. Bisi maya kitai deka ngambi exam, ngambi peresa. Tang, pemanah iya, dalam peresa Tuhan, Tuhan nadai ngelalaika tanya. Enti ba peresa baka SPM, STPM ke diambi bala nembiak besekula, sida iya enda nemu nama soalan ti ka pansut. Nama tanya ti ka pansut. Semina sida deka nyangka, nyangka tu, nyangka nya. Tang lebuh kitai ngambi test ari Tuhan, Tuhan nadai belalaika tanya Iya laban Iya deka ngambika kitai semua lulus, ngambika kitai tu semua pas megang dalam test, dalam pengakiman iya ke digaga oleh Tuhan. Nama tanya Tuhan? Keterubah iya, dua iti tanya Tuhan. Keterubah iya, Iya deka nanya kitai bekeni Tauka nama ti digaga kitai enggau Jesus iya ke udah dikirum Iya ke dunya, Anak Iya ke udah dikirum Iya nyadi Juruselamat ka kitai. Tuhan enda nanya. Nama bagi pengarap kitai? Adakah kitai tu orang Adventist, orang Katolik, orang SIB? Petara nadai nanya kitai baka nya. Tuhan nadai nanya sapa bansa kitai. Ya. Tuhan semina deka nanya nama ti dikereja kitai ba anak iya iya ke udah dikirum iya nyadi juruselamat. Kati kitai rindu ke iya? Kati kitai arap ke iya? Kati kitai nerima iya nyadika juruselamat iya? Nya utai ke patut disaut kitai. John bagi 14 ayat 6 madah ke nukia, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup, nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Kati kitai udah nerima Jesus nyadika jalai kitai ke serega? Nya meh kangau Tuhan ti mai kitai kin. Lalu tanya ti ke nombor dua bala menyadi ke nukia, keni kitai enggau semua pemeri ke diberi Tuhan? Talenta kitai, Timpuh kitai, reta tengkira kitai enggau semua utai ke diterima kitai ari Tuhan. Tuhan ka nanya, bekeni kitai nguna semua utai nya? Kati kitai nguna semua utai nya kena nguntungka diri kitai empu? Tauka kitai udah nguna semua utai nya nitihka tuju Tuhan ungkup kitai? Ngambika semua utai ke diguna, semua utai ke diberi Iya, diguna kitai kena kitai ngemesaika nama Iya. Ngambika semua utai ke diberi Tuhan ti diberi Iya ngagai kitai diguna kitai kena kitai tejapaika juluk ati Tuhan ungkup pengidup kitai ukai juluk ati kitai ungkup kitai empu. Nya alai menyadi saut ti betul ungkup dua iti tanya tu beguna amat. Tu meh ti nentuka masa depan nuan enggau aku. Tu meh nentuka semada kitai deka tulihka perais ti meruan ari Tuhan Jesus. Lalu tu meh mega um, kebuah aku bekunsi siri tu enggau semua kitai, ngambika kitai semua ulih tesautka tanya dua iti tu enggau betul. Ngambika kitai lebuh maya peresa, lebuh maya diakim Tuhan, kitai deka pas, kitai deka lulus, kitai deka bulih Perintah serega, menua, perais iya ke meruan, iya ke belama-lama iya deka diempu kitai. Nya alai anang lupa begulai enggau aku baru dalam program ti nengkan ke tu. Ke alai kitai deka nyambung pelajar tu jauh ke agi. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega, sekali agi kami meri terima kasih ngagai Nuan. Laban Nuan udah meri kami penerang ke chukup manah, ke alai Nuan mesan kami nyediaka diri ungkup peresa ti ka datai. Iya nya ngambika kami tesautka tanya Nuan, iya ke udah dulu diberi Nuan. Iya nya bekeni kami enggau Jesus ke udah dikirum Nuan. Iya ke nyadi Juruselamat. Kati kami udah arap ke iya? Enti bisi bala menyadi kami ke di luar din ke ninga program tu bedau nerima Tuhan Jesus, aku besampi ngambika ati sida tebuka. Laban Jesus nya meh jalai, Jesus nya meh pemendar, Jesus nya meh pengidup. Awakka sida nerima iya lalu arap ke iya nyadika Tuhan enggau Juruselamat. Baka nya mega ngagai kami ke udah nerima Nuan, ngambika kami diguna Tuhan ari semua talenta, ari semua reta, ari semua utai ke diberi Nuan ngagai kami. Ngambika kami nguna nya ukai kena ngemesaika diri ngaga nama ngambika kami tu nyadi orang ke berita, nyadi orang ke tebilang, tang ngambika kami nguna semua utai ke diberi Tuhan kena ngemesaika nama Nuan, kena ngenuan tejapaika juluk ati Tuhan dalam pengidup kami ngambika kami mai puji ngagai nama Tuhan. Berekat semua ika enggau kami begulai datai kami betemu baru ila dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Sekali agi aku meri terima kasih ngagai semua kitai ke udah begulai enggau aku dalam program Sada Pengadang. Enti program tu udah mai berekat ngagai kitai semua, awakka kita bekunsi program tu link iya enggau orang bukai ngambika mayuh agi orang diberekat oleh Jaku Tuhan. Terima kasih. Tuhan berekat semua kitai.